The presidency don say Oga President Muhammadu Buhari no go do wayo for the process to pick who go take power from am ahead of the 2023 presidential election. The matter follow one call wey be say the senior pastor of the Latter Rain Assembly, Tunde Bakare, wey be say tell Oga President Muhammadu Buhari make e no sit down throway face o, if e wan choose who go take the power from am. Special adviser to the president on media and publicity, Femi Adesina, e talk say even with the call, Oga Presido go see say the process dey free, fair and better. E say the presido get mind o for who go take over from am, and say e no go pick who go take power, but e go see say anybody wey be say the person go be go build on the gains of e administrate, and e no go allow thief thief people to find their way go the seat of power. Early, I be yarn with Abiola Salami, wey be say be leadership consultant, and e give us sabi sabi yarn on top this matter. If the thing wey the pastor talk na say make the president pay attention, make him know person wey go come after am, so that dem go get good succession, so that the thing wey the president dey do, say dem go continue, the good thing rather wey the president dey do, say dem go take am continue. If na wetin the pastor dey talk be that, na so e suppose be. But if na wetin the pastor dey talk be say make him select am or make him select anybody, no be so e suppose be. Because no be selection we get for Nigeria, na election we suppose get for Nigeria. Na democracy we dey do, no be military regime wey be say person fit just choose anybody wey he like say comot. So if the thing wey the pastor dey talk be say, Oga Presido, this office wey you dey, you know say you go soon comot. So the person wey go come after you, and now you suppose dey think am say who the person go be, how we go take arrange who the person go be from party level, so that for everybody wey dey the party go decide say, okay, na the person wey we want be this, so because the person get this trait wey we want, so that our party go continue leading the country. Okay. You know say most times this our country wey we dey, dem dey like bring people like that. Forget say pastor talk like this, for example. So the matter of say dem dey like bring candidates so that dem go stand for them. So wetin be the effect of this matter? How e take dey affect the country? Say one person wey be godfather just bring one person say sit down for the office. The thing be say, if you carry person come office and the person no sabi work, the thing go spoil down. And na wetin don dey affect us for many, many years be that. We just see one oga say na because him be the oga for the place, carry one person come, say na you go dey there, so that na him go dey remote control am, say stand up, him go stand, sit down, him go stand, look left, him go look, look right, him go look. No be so e suppose be. Dem suppose look for person wey get ability, person wey dey competent, person wey sabi the work. And different things dey wey be say you go take know say whether the person sabi or the person no sabi. Which kind work the person don do before, before you go carry the person comot. And no talk say the kind work wey the person don do before na politics. That one no be work wey we dey take measure how person go do for leadership position, for presidency. So which kind work the person don do before? And the person don lead people before. The people wey he don lead before, how dem be? No be just say the number. If you like lead 10 people, if you like lead 1,000 people, na the same principle wey you dey take lead small people, you take lead big people. So na those things we suppose dey check out, how the person go come function. Because if you no get person wey head correct, you no get person wey sabi, the person go just dabaru everywhere and go go back to where other countries dey 100 years ago. Start afresh. Start sef. No go start sef. No go start anything now, because we go go back like 100 years ago. And Nigeria, with all the things wey we get, all the resources wey we get, we no go see result as we no dey see result. So the kind person wey we need, wey go succeed us, no be just the individual and the name, or the trait wey the person get, the characteristics wey the person get. Say the person sabi work. Okay. You feel say this thing na dem fit stop am? That thing say, okay, I wan put this person as my, maybe if some people put their in-law one time sef. You understand? You feel say dem fit stop am? I think say dem fit stop am, or I think say make we stop am. You feel say dem fit stop am? I think say we fit stop am. I think dem fit stop am. If the leader dey think say the people wey I dey lead, I wan make their life better. If I wan make their life better, no be say I just dey talk am say I wan make their life better. The thing wey I dey do consistently for the way I dey lead, if I wan make their life better, I go look for person wey dey alright, wey go help them, wey their life go better. But if I think say I wan make I dey consolidate the money wey I don dey chop, I wan make I continue dey chop. Then dem go bring anybody say make e dey there. So we fit stop am. Yes, we fit stop am. And the only way wey we go stop am na be say make these people wey dey the center, make these people say, you know wetin, we wan make the country wey we wan build, wey go better for our children, our children's children. Make we stop all this mago mago, this wuru wuru wey we dey do today. Okay, all right. This one now, oya tell us how we fit take stop am. You understand? Because e get wetin we dey call principle for oyibo, wey go guide people. How we go take stop am? How we take stop am? Because now, so many things dey wey be say if I bring you, I must get power no matter how. Na natural thing wey be say na me put you for there, I must wan tell you wetin you do. How you feel say, wetin be the principle dem wey we fit? Now, make we know say even some of the countries wey we always dey talk about say dem dey developed, politics get nature. Wey be say na people go sponsor you reach the place wey you dey go. And na when they sponsor the person, the person fit emerge as candidate. But the difference between how dem dey do am and how we dey do am be say we no send. Just carry anybody put. So wetin be the principles? Number one is the person get vision. Okay, wetin be vision? Vision be say you dey here now, 2020, for example. Say you fit think how the next 5 years go be. Say the thing wey you wan design, the thing wey you wan deliver by the next 5 years. So today you come dey start dey work towards that thing wey you don design, say na the thing wey you wan achieve be that o. Number one, vision. Number two, na communication. Say the person fit talk. No be just talk talk o, but the person go talk wey go make sense. Better talk. Better talk. Better talk wey be say the person go talk, everybody go understand. Whether the person dey, and no be just about say you dey speak English or you dey speak Pidgin, but the kind talk wey you dey talk wey be say people sef wey don dey discouraged, the talk wey make brain, wey be say people wey don dey discouraged sef go say, you know wetin, we fit do this thing. Wey be say you go enter anywhere, talk to people, as you talk to them finish, dem go say, you know, this mago mago we dey do before, we go stop am because we wan make things get better. Say the person get vision, say the person fit communicate well, say the person fit relate well with people. Because e get some leaders wey be say na only election time you go see them o. Na only campaign, campaign dem go follow. The moment dem announce say dem don win like this, you no go see them again until the next 4 years. The person fit carry people along. Person fit ginger people. The person be man of the people, not man of the people because you dey share bag of rice o, but man of the people because you dey give people destiny and dey make sure say tomorrow go, dey change their life, dey make sure say tomorrow go better for them. These three principles, e get plenty other principles. The other one wey I remember now be say the person humble, humility, put himself for ground. Put himself for ground. And people wey dey arrogant, we no need them as leader. The people wey dey humble, na when you dey humble, you go wan listen to wetin person wan talk, because if you dey humble, you go know say you no sabi everything. You no fit sabi everything. So you dey humble, you dey listen to people. You no just dey command people anyhow, no just dey talk to people anyhow. Say because na you be leader, come dey talk to other people say dem no get sense, say dem no get brain, say dem no fit get future. No, you go dey humble, calm yourself. So vision, communication. We don talk about humility as well. Humility. Those three things, very important. If we practice them, if we dey demand from all these our leaders, so if we dey demand from them, this country go dey better. Another one wey just come to mind now na accountability. Okay. If you talk wetin you don hear. Yes, na accountability be say the thing wey you dey do, you bring am out, everybody dey see say when you say you spend 1 naira, say true true na 1 naira you dey spend. No be say you dey prevent people from coming o. People go come, dem go see say this money wey you say you take tar this road, say na 1 naira. Dem see say na true true na 1 naira dem collect. Dem also see say true true say dem tar the road. You know, we don hear am before. Wey be say person go say him tar road, na the road of another place him dey show, put for TV. So those things na the thing wey we need for the kind leader wey go lead this country well.